os yna fydd chi a Chris Coleman draw yng Gwlad Belg nos fercher I wylio yr gwrthwynebwyr yn chwarae gêm gyfeillgar, nathach chi ddysgu rhywbeth newydd o fyna, oedd na'i rhywch chwaraewyr newydd oeddech chi eisiau cael golwg ar? Wel, nath nhw drio un neu ddau o bethau'n wahanol, ond mwy na dim byd, mae o just yn help pan ti'n gweld gêm yn fyw, bod chi'n gweld y pethau oddi ar y bel, y pethau sy'n digwydd ymhell oddi ar y bel yn hytrach na pethau o gwmpas y bel. Felly, atgyfnerthu lot o bethau, dda ni'n wybod yn barod, ond hefyd, un neu ddau o bethau fydd yn ategu at y wybodaeth da ni angen roed i'r chwaraewyr, a hefyd yn ymarferion, fel fod ni yn llwyr hyderus, fod ni ddim wedi methu dim un carag a fod ni wedi troi pob un. Dwi'n peth sy'n eitha amlwg, mae'n siŵr o wylio Gwlad Belg ydy bod gennym nhw ddigon o ddymder yn y garfan a maen nhw'n gallu dod â chwaraewyr o safon uchel ymlaen i'r cae fel eilyddion. Ie, yeah, mae'n garfan eithriadol o gri a dyna pam maen nhw'n bydwerydd yn y byd bellach. Felly, da ni'n ymwybodol o'i cryfderau nhw. Mae gan nhw gyflymdra i gael tu ôl i chdi, tu ôl i'r amddiffyn. Mae gan nhw chwaraewyr sy'n licio chwarae o flaen yr amddiffyn yn y pocedi. Mae gan nhw chwaraewyr sydd yn torri llinella. Mae gan nhw chwaraewyr sydd yn croesi efo cywirdeb. Mae gan nhw bresenoldeb corfforol ac yn y blaen ac yn y blaen. Felly mae gan nhw dipyn bach o bob dim. Mae dan nhw'n ymwybodol o'r sialan sydd o'n blaen â ni. Ond hynyderus hefyd y gallan ni ddelio efo nhw. Ydych chi'n reit hyderus rwan o beth yw'r tacsegau fyddwch chi'n defnyddio yn erbyn nhw o ystyried bod chi wedi defnyddio ambell i dacteg gwahanol hyd yn hyn yn yr ymgyrch? Ie, mae'n bwysig bod ni'n gallu bod yn defnyddio gwahanol dactegau, defnyddio y rhai cywir ar yr amser priodol. Felly mae hynna'n rhan o'r darpariaethau a sicrhau fod ni'n gallu rhoi drosodd i'r chwaraewyr fel fod nhw yn deall be di'n syniadau ni a hefyd bod ni'n trio rhoi dyfantais gorau bosib i'r chwaraewyr pan maen nhw'n croesi'r llinell wenna, bod ni'n rhoi dyfantais gorau iddyn nhw o fod yn ennill y gêm neu cael rhywbeth allan ohoni. Felly mae'r gwaith yna yn bwysig gwybod, a hefyd wrth gwrs egluro'r chwaraewyr pam da ni'n gwneud beth da ni'n neud a sut da ni'n gwneud beth da ni'n neud ac yn y pethau bach yna mae'r pwysigrwydd dwi'n meddwl. Os yna unrhyw deimlad gwahanol o gwmpas y garfan yma o'i gymharu ar un fus dwytha'r enghraifft o ran bod yna lai o bwysau allai ar y tîm yn cael cynlyniad gan bod nhw'n teithio ofni cartre i dîm o'r gri yn ytrach na chwarae cartre? Dim o gwbl, da ni yn hyderus ac allan ni gael rhywbeth allan o unrhyw gêm. Da ni'n gweld hwn yn gyfle unwaith eto i fod yn rhoi pwyntiau ar y bwrdd. Mae rhaid i ni fynd i bob gêm yn coelio hynny. Mae'n bwysig bod ni'n trio adeiladu ar y sylfaen da ni wedi rhoi mewn lle yn oed cyntaf, ond sicrhau fod ni'n pigo pwyntiau allan o'r tair gêm agoriadol. Da ni wedi llwyddo i wneud hynny. Mae ni'n golygu rŵan fod gennym ni sylfaen I fod yn adeiladu arni, ac mae'n bwysig bod ni'n gwneud hynny. Mae gennym ni momentum, mae gennym ni hyder yn y garfan, ac dyna sydd yn angenrheidiol os da ni fod yn llwyddiannus. Mae'r tîm yma i ryw raddau wedi cael llawn bol o chwarae flaen 5 neu 6,000 o dorf. A dwi'n meddwl bod y cefnogwyr wedi cael llawn bol, cael tîm sydd ddim yn cystadlu ar ddechrau gemau rhagbrofol ac yn rhy hwyr erbyn da ni'n troi fyny. Felly mae'r cefnogwyr a'r chwaraewyr dwi'n meddwl yn un ac yr hyder yna yn tyfu drwy cefnogwyr a'r chwaraewyr. Os dwi'n iawn yn dweud, hon fydd y gêm gyntaf ers 2012 heblaw am yr un yn Andorra lle allwch chi chwarae Gareth Bale ar yn Ramsey a Joe Allen ar y cae fi gilydd. Mae rhaid bod hynna'n surprise nice mewn ffordd. Wel, da ni dweud surprise achos da ni wedi arfer gweld nhw ar goll, mae'n aml. Ia, mae wastad yn sialans cael pawb yn holliach. Wrth gwrs mae Jonathan Williams wedi anafu, ond mae 40 o'r chwaraewyr yma ac mae hynny'n neis. Wrth gwrs, ac yn golygu bod gennym ni'r cyfle gorau bosib o fod yn darparu yn gywir a trio cael rhywbeth allan o'r gêm. Da ni'n gwybod, da gennym wybodol fod ni'n mynd i fod angen pawb sydd yn y grŵp yma o chwaraewyr a'r adegau gwahanol yn ystod y gemau rhagbrofol yma. Ond pwy bynnag sydd yn camu dros y llinell wenna, mewn unrhyw gêm neu yn fel eilydd, mewn unrhyw gêm, mae'n bwysig bod nhw yn chwarae'r rhan a rhoi popeth sydd ganddyn nhw. A hyd yn hyn mae'r chwaraewyr wedi gwneud hynny. A does gen i ddim cwestiwn o byddan nhw'n parhau i wneud hynny. Mae yna 3 mis wedyn ar ôl y gêm yma tan y gêm rhagbrofol nesaf, ydy o'n bwysig bod y garfan yn cael rhyw fath o gynlyniad positif yn hwn jyst i gadw'r momentum yna fynd. Wrth gwrs mae wastad yn help, mae digon pwyntiau fyny wrth gwrs yn mynd i fod yn hwb seicolegol i ni. Ond da ni'n gwybod fod gennym ni gemau calad o'n blaenau.
Mae gynnon ni sylfaen I adeiladu arni, ond mae gynnon ni lot o waith I wneud. Ond dyna'r awydd ar angerdd, ar awch na sydd gan y chwaraewyr. Mae nhw isio gwneud yn dda yn y grŵp yma. Mae nhw isio cael I dwrnament mawr 2016 yn Ffrainc. Dyna di'r nod. Felly mae rhaid I ni wneud popeth sydd ganddo ni I fod yn cyrraedd yna, ond un cam ar y tro. A'r cam nesaf sy'n rhaid ni gymryd, dyn erbyn Gwlad Belg, da ni'n hollol ymwybodol bod gynnon ni gêm galad, wirioneddol galad o'n blaenau. Ond mae gynnon ni'n rhywweddan hynna, a da ni'n hyderus y gallan ni gael rhywbeth allan o'r gêm. Mr Roberts, public the seal. Diolch yn fawr.